Vecia. Ma come, beh, io non l'avevo visto mai. No, ragioniere, dai, non mi pare di... Sì, bona, chiama prima macchina. Tu non vedi, no, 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 non vedi, non vedi. No, chiama bona.